Kardom, ningkan 2022, ingdeng 48, Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom, nanglitum kadokave Karbi solangdo arat atum aphan kardom pajirlo. Kardom. Hala, Karbi Riso Nimso Rong Aje, labang ke keledunji ne keledunde ne, setame a-aim abang ke nelitum hede, nonsi chingki bomlang, kejut arni si nelitum kedunji aphan ning hang. Lasi jongsi dunlong pulo tangte hedi, haladak a-video lapen ke photo lahui hedi, lapen ke hadak kosonson abostu si hadak kedo ma, lahei nangpaklangpo he. Lapen isi abang ke lalo, neli la-an kelangdunji nening kehang hang seta hedi, chuning ta dunlongle. Lasi laso kedunlongle alar ke neli hirjir so, chuning abang ke hirjir kesang ke neli tokdunlong. Lasi laso hirjir setame non nanglitum aphan nangparjupo de. Labangso hirjir lake hedi asapso hirjir so aso aso aso. Lasi hedi laso hirjir ke achi chi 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 si jir ko-anlo, tho pot ko-anlo, one, two, three, four. Pot phli anat. Lasi hedi pot phli setame pot phli tin si angkung kaprek, mane alamthe mane kaprek. Lasi hedi arju bala lang de. Rong Aje. Rong Aje aklam along, kelang alon do binong, kelang alon kedo-ong, neseng asirkut along, sengbe kangsam ong, longchor alang ason lobong. Mohor chenep. Mohor chenep abang ke-ong, Rong Aje aklam along. Mohor chenep ong me-ong, neta mohor chenepji ephong. Birti longji kai along, kimo longji bong. Jadi chingvoinok. Jadi chingvoinok neseng along, Rong Aje kedun kopi ale kelong. Jadi thu neseng along, Rong Aje kedun ale do binong, thekthe ason an charli pon thulong. Nang ta dun pamenon, nang ta dun pamenon bong, do-olang charli akrong, ale doji moneng aphong, jongsi dun thekthe te bong, mandetji oso ningpong. Isi alam nanglitum aphan nangthanlang. Hirjir neli diary along ke plengthuplo. Setame neli ketok ahirjir esang nata neli ning arlo kachibi lason ave. Pi apot ma pulo tangte ahirjir dothu-o mate tok-o amat hedi. Isi ta tokpo hirdet, tokpo hirdet, tokpo hirdet amat hedi. Diary along setame neli chikopi ponbom, chikopi ponbom lason lahe. Amatsi neli ning kachibi ajat abang ke neli chibibedet. Laso ahirjir henlo chuning 2021 aningkan neli kapanong pon ahirjir. Rong Aje aphan. Lasi hedi pining abang ke chuning ta neli dunlongledetlo setame pining abang ke keledunji aphan si ke kosonlo kabor-i do. Lasi kejut arni si neli dunji. Lasi neli jirpi, neli jirpo atum, thank you today. Neli ta mo hadak kele te bengong tong ludun he jalo. Lasi pamohet ilitum karjupon mate kehirpon ahirjir. Laso ahirjir lake neli hala arong aje along abang ke ledundelang mati di. Ledundelang setame neli ning kaheman dam ason thakthak. Lasi arju sinang. Rong Aje aklam along kelang alon do binong. Sengve asirkut along, sengve kangsam ong longchor alang ason lobong puke. Mane hala dak Rong Aje along la agate do mati di, laso agate pen kele pen lote ko-an ne alon kedo, lasi ining ingsampikji, theklok pen ining kangsamji, jo lason aphansi neli ning, neli mang kaheman ason thakthak si labangso ahirjir toklo. Lapen ke mohor chenep, mohor chenep abang ke-ong Rong Aje aklam along. Mohor chenep ong me-ong, neta mohor chenepji ephong birti kimo longji bong pu. Lasi labang ke lata imang ason. Mane mo haladak lelo pulo tangte, Rong Aje along lelo pulo tangte, neli setame mohor chenep dunji, bang kadokave mohor chenep kabirtiji alongsi, neli setame dunsi, ne mohor chenep dunsi, mo non aphi aphan chobirti dunpo. Lapen ke chikimo dam longji pu aphan lo. Lapen ke jadi chingvoinok neseng along pu. Jadi chingvoinok neseng along Rong Aje kedun kopi ale kelong. Rong Aje kedun ale do binong, thekthe ason an charli pon thulong. Hem pen isi chematha damlote, chonghoi ma dunte. Thang ale veve le je lason. Setame la kalilang. Hadak kecharlidun nangji lapen kachinidun nangji ason dopik. Lasi kedun lote ale dolo. Si dun pame nangji. Lapen ke nang ta dun pame non bong. Do-olang charli akrong. ale doji moning aphong. Pining jongsi ledun sitra thekdun longlo pulo tangte, ason ason charlidun longlo pulo tangte, moning aphan ke ining koson ha, akethek mek dopo. Lasi lason aphansi neli ketok dam. Lasi dun pameme hadak cheplangdun tap, cheplangdun phru pulo tangte kosonlo, oso ningpong ason mate ale avedet thang ning joino monit ason thakthak mandetpo aphan la hejo. Lasi lake neli ke chuning ta neli dun longle setame neli ning akamatha dam lapen ke neli mang kaheman ason thakthak. Lasi pining abang ke dunpo, lasi laso ateng abangsi lapot phli ahirjir pensi neli setame chepador dunpo. Lalo he. Lapen ke isi alam abang ke lalo, non malom hedi. Neli sai setame neli chepachun longle pin, kaprek kaprek asai dokok masi. Neli sai nangpaklang thulang tangte. O, lahenlo neli sai lo, lasi la neli sai non malom cheklem longle pinlo. Lasi yo tangte lang, amatsi hedi. Non malom asapso. Lasi la non apor keme nangle thulo pulo tangte labangso abostu neli patang thupo. Lapen ke laso ahormu lake purse si neli selam. Tangte langme langno setame mo neli nangpaklang thupo dei, tang-et aphi he. Kosonlo to, mo hala comment section along nangpitha dei. Langme langno seta. La kacheplang in hedi lake purse si cheplangpo. Purse ta hailo kali pulo tangte bag he, asapso lapu side bag ajat hedi, lason ajat si neli kaselam kangtung. Lasi mo ketang tang ahut setame nanglitum aphan nangpaklang thuji he dei. Tangte guys atum, mate jirpi jirpo atum, donmarli atum, mo haladak le chetong thulonang, lapen ke laso video abang ke pini la-an le ingtun pon koklonang. Lasi bye bye, kadokave aphanta.